Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimat sedang pengajian jemaah Masjid Nurul Falah yang saya muliakan, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam ini saya hadir kembali setiap hari Jumat yang ketiga. Salawat dan salam kita tidak lupa untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kajian malam ko kiat mendidik anak cucu di zaman modern sekarang ini. Di dalam surah An-Nisa ayat 9 yang selalu dibaca oleh para ustaz kita. Bismillahirrahmanirrahim. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim zurriyatan di'afa. Hendaklah kamu merasa khawatir meninggalkan generasi di belakang hari, generasi yang lemah. Khafu alaihim falyattaqullah wal yaqulu qawlan sadida. Ya, jadi kita sudah diperingatkan oleh Allah bahwasanya zaman berkembang terus. Iso ada nengok pangi anak sama gini bang. Iso orang nengok. Dulu zaman dahulu itu anak-anak itu rasa hormat kepada orang tua, kepada guru, sangat hormat. Kenapa? Karena pada waktu itu tidak banyak bau kemajuan. Orang mengaji bau di surau, mengaji di surau, ya kan? Jam 8 sana, jam 9 lolok leh. Yang tidak ada TV yang kita tengok. Kini nak apa siaran nak 24 jam. Nggak pakai lolok anak ini loh. Akhirnya pagi jam pertama maja itu udah lolok pagi itu. Biarlah anak SD, biarlah anak apa itulah. Jadi anak-anak sekarang sudah diperingatkan oleh Allah, hendak kau merasa khawatir meninggalkan generasi lama akhlak, lama iman, lama ekonomi. Saya masih ingat, sudah berkali-kali ini saya sampaikan. Ketika saya masih mengajar, apa aja mau produksi dulu pelajaran dulu. Bongi lah guru cakap. Belaki lah kau leh. Ini guru cakap. Apa bedanya ni? Itu jawaban kan. Apa bedanya ni? Antuk jawab cakap leh. Apa kan jawab? Apa bedanya? Itu jawaban. Kalau anak-anak dulu kan tak tolok macam itu. Tak ada yang tolok menjawab kalau nak guru, tak ada yang tolok. Jadi ikolah tak bisa dipungkiri di awal
perkembangan sains dan teknologi membawa watak secara langsung kepada anak-anak kita. Paje-paje ketik pun ginilah, ketergantungan kepada HP itu tinggi. Melolong pakai HP, menjagong pakai HP, makan pakai HP. Kau tak nangis, tidak bisa dipungkiri lagi. Kita berhadapan dengan sekarang kemajuan yang sudah merasa kewalahan kita. Di dalam Al-Quran itu ada 4 tingkatan anak itu. Yang pertama disebutkan sesuai dengan doa kita. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Jadi minta awak kepada Ta'ala dari keturunan awak tu anak yang qurrata a'yun. Qurrata a'yun itu arti penyejuk hati, palope pone. Anak nak sendiri tu dia awak nak nyuruh senang hati dia nengok pangean jak awak ancak perangai ancak. Nama bahaya apa? Awak buuk pangai buuk. Dapat dia awak cejur. Awak ancak perangai ancak. Bakti kepada orang tuanya tinggi, taat beragama, punya rasa malu. Kau tiada anak awak nak niru, ya? Ya jangan kau jual nak ya, amak jangan kau jual nak, amak jangan ladang jule. Belanja ya amak dikirim 1 juta seminggu. Oh, cukupnya, lebih dari cukup. Kau apa lah pakai jisam cuba dari rumah. Nak kalau aku orang jual deh. 1 juta seminggu. Ayah yang kau jual deh. Ikut nak mengada-ngada dan citong. Ada anak yang di Kampung Baru cerita dengan saya. Nah, oh ya yun sekolah anak aru lah. Nenang kan menuju lebih ya. Anaknya nanggung sudah ya. Ayah nak umroh ya, mak. Ya. Nah lah, bulan 10 ya. Sonang pada anak enggak sekolah tinggi orang. Kenal si elok je lah. Kadang ada untuk tinggal konyang di pengkhianat. Tak dapat nomor 1. Ya. Jadi anak sebagai palope pone, sebagai penyejuk hati. Itu tidak anak selalu baca. Di kalau lahir anak, so lahir cucu, buat nama qurrata aini. Nah, qurrata aini itu bahasa awak palope pone cakotera penyejuk hati. Qurrata aini. Nah, jangan sampai dibuat pula kuruk panggilan lah. Ini panggilan lah. Qurrata aini buat nama kuruk anak amul. Ini ada jadi. Lah. Yang kedua, anak sebagai perhiasan. Perhiasan itu adalah kebanggaan. Bapak ibu punya cincin perhiasan. Al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Harta dan anakmu adalah perhiasan kehidupan dunia. Jadi kalau nengkau dua kau elok juga kau. Kebanggaan di ayah mak. Anak siapa yang juara umum dulu kau? Itu anak mama tu. Juara umum masih kok. Di Kolwado anak dapat juara. Tanya orang anak siapa tu nak? Bangga orang tua. Tapi ketika anak tu bongak, siapa guru ni? Orang si belum kan. Tiba juara, bertanya anak siapa?
tiba bangak siapa guru-guru? Boleh guru-guru. Boleh. Jadi anak. Makanya kalau kita berjumpa dengan kawan-kawan, orang tidak nanya di mana kamu kerja, berapa orang anak. Maka anak sebagai kebanggaan kita, anak sebagai perhiasan. Saya ketika anak saya yang nomor 2, Muhammad Febri Ramadan, itu wisuda 2 kali dan kedapat. Anak saya sebagai pemuncak di fakultas, sudah itu pemuncak lagi di universitas. 2 kali dan kedapat. Ayahnya yang dipanggil, tak marah. Ibu lo nengok dia nyama melahirkan ayah sebuah kedapat. Bangga rasanya kita. Anak juara, anak yang sebagai kebanggaan orang tua. Yang ketiga, anak sebagai cobaan. Ikonan risau itu. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya harta dan anakmu adalah cobaan. Manu jadi ondong piti dapet juga. ATM pun kosong bu engelire. Ame dia ondong dapet juga. Kamu sekolah kau dipanggil dia ondong aja. Iku anak ente kok ujian bagi awak. Kenapa anak lu nak lope-lope deh kalau awak juga. Yang keempat adalah anak sebagai aduwwan lakum fahzaruhu. Anak sebagai musuh, bunuh dari orang tua. Anak yang menjahanamkan orang tuanya. Nah kalau ndak ya boleh motor gede, ndak ada sekolah le. Nyana awak jago. Ibu bapak harus jawab serius. Jelle ya jadi. Dan tidak ada sekolah le. Apa jawaban? Jelle. Kalau payah awak ngomong, awak lu kena ancam-ancam. Ini anak sebagai musuh. Berhati-hatilah kita. 4. Allah gambarkan anak sebagai penyejuk hati, anak sebagai kebanggaan, perhiasan, anak sebagai musuh, sebagai ujian dan cobaan. Yang keempat, anak sebagai musuh. Nak nomor berapa? Mak nanya. Nanya nomor berapa? Nomor 1, nomor 2. Boleh. Nomor 1, nomor 2 nak apa? 2 aja. Nak nawa wa anak nomor 1 cako. Ada 7 syaratnya. Masuk kaji dulu ya. Lah, nak nawa wa nan cako, nan nomor 1 cako, 7 syaratnya. 1. Perbanyaklah berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ad-du'a silahul mu'min. Doa adalah senjata orang beriman. Doa anak lu. Mulai dari ibu-ibu hamil sampai kepada anak sudah besar. Nah, aduh, putih mengenal awak jana. Walaupun kok pembini bono, kok pematanggo bono, anak juga. Tak sepaja lagi, tak saudara. Ya, doa akan selalu. Apa doa yang dibaca ya? Rabbi habli minas solihin. Ya Allah, berilah anak yang soleh. Atau doa yang tadi, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Itulah populer doa itu. Ada doa yang paling hebat lagi. Bapak Ibu boleh hafal nanti doa ini ya. Dibaca akan sujud terakhir dan akan salam. Pilih mau sujud terakhir atau akan salam.
Sudah baca sodo tahiyat cakok terakhir tu baca lah doa kan. Bismillahirrahmanirrahim. Doanya begini. Allahumma ja'al auladana auladan salihin. Ya Allah, jadikanlah anak kami anak yang soleh ya Allah. Hafizina lil Quran, hafal Quran was sunnah, sunnah atau hadis. Fuqaha fiddin, paham agama, taat agama. Mubarakan hayatuhum, barakat idui fid dunya wal akhirah. Dapatnya? Copet banung aku. Ulang balik. Allahumma ja'al auladana auladan salihin hafizina lil Qur'ani was sunnah fuqaha fiddin mubarakan hayatuhum fid dunya wal akhirah. Allahumma ja'al auladana auladan salihin. Ya Allah, jadikan anak kami anak yang soleh. Tidak anak yang pencoleh, yang soleh. Hafizina lil Quran was sunnah. Hafal dari Quran dan hadis. Tengok gini. Tiba-tiba perlombaan MTQ sepaya-paya mengenai apa-apa Quran. Ini senawa anak yang hafal Quran itu enggak payah sekolah, dibantu di pemerintah beasiswa penuh. Kalau hafal Quran tu. Itu tilawatannya. Hafizina lil Quran. Apa lagi? Fuqaha fiddin. Pakih dalam agama. Topik bertanya enggak ada yang dari negara rumah. Taat agama, bisa jadi imam, bisa jadi muadzin, jadi juga. Ya, awak laki-laki kok bisa nak ada awak jadi imam di rumah awak? Nak kan bisa jadi imam di masjid, di rumah jadi imam jadi juga. Ya lobe lagi kan. Pokoknya abang nak bisa aku ngaji di rumah tiap semayang deh, tarawih bulan Ramadan. Abang imam mo dan lakang. Dah, kau imam dan lakang. Ndak boleh. Harus suami. Anda bisa dah awak jadi imam do di masjid, di musalla do. Di rumah je dapat bisa dah awak jadi hilang. Dah topik Fatihah ko antuk je ko mo. Dicipong nang kebuyan itu. Jadi anak sebagai apa cakap? Bawa berdoa awak cakap kan? Berdoa kita kepada Allah menjadi anak yang soleh, taat beragama, patuhnya, mubarakan hayatuhum, barakat idui, bahagia rumah tangga. Hanya ini aman matang orang. Kau dah akan tahu mubarakan hayatuhum fid dunya wal akhirah. Dunia dan akhirat. Nah, ada tanya? Ada tanya? Hah? Ngerti sadanya? Lain mau muncul lomba dia. Leliyo katanya. Lanjut ya. Lah, jadi resep yang pertama adalah apa jaga? Banyak-banyaklah berdoa. Yang kedua, diberi rezeki yang halal. Kok tidak jadi masalah awak gini? Sumber rezeki yang halal. Jangan piti korupsi, jangan piti maliang, jangan piti judi. Aduh kejadian dulu Pak. Pemantau ini laki pergi ke Malaysia. Lope masang nomor deh. Dapat dia 7 juta. Oh. Di telepon lah bini balik. Dek.
Napik pilih pane abang deh. Nak niaronya piti 50 juta dan kan transfer ke kau tapi piti pane, piti judi. Nak nio konya ndak. Kalau mama apa jawaban itu? Nia atau ndak? Hah? Nianya uya. Boleh tidur nia belum? Piti papaya kamu. Kalau wa ambia, tengok jelas. Tak kan selamat ini orang memakan hal yang haram dulu. Ya. Jadi coba tengok anak-anak pejabat sekarang tu yang korupsi itu, anaknya lah macam mana lah. Inilah. Maka orang satu diberi makanan yang halal. Kulu mimma fil ardi halalan thayyibah. Makan olehmu harta yang aku berikan, rezeki aku berikan kata Allah, ia halal lagi baik. Saya ulangi lagi cerita buya kita, syekh kita, ulama kita, Muhammad bin Idris bin Syafir, ayah daripada Imam Syafi'i. Terkenal warak. Pailanya ambil uduk ke sungai, seperti ke sungai Kampar lah. Anyik lah buat delima tadi mudik tadi. Hah? Mancak kemah. Secara spontan saja abang tadi, pemuda tadi memakan delima itu tanpa berpikir panjang. Malam beko bangki isau. Apa dia dah makan cakap ya? Tak ada punya orang pun dia dah makan. Deh, kaya kau. Dan cailah seorang punya. Siapa punya nak minta halal dan ini. Ditelusurinya lah sungai tadi sampai ke hulu. Berjumpa dengan seorang datuk yang punya rumah di pinggir sungai. Tok, ya. Iko dari 5 datuk punya tok, iya. Ada jatuh dari 5 tu masak tu. Lope anjing kau tak tenang. Tu lah dia makan tu. Dan nak minta direlakan. Nak nyaman matur lolok le tu. Nak minta direlakan dan buat delima dan makan cik tu. Tak bisa orang ni ya. Rela apa pak? Tak lera ni ya. Tak lera. Tak lera. Baru saya rela ridha apabila kau bekerja dengan saya setahun bekojo ndak gaji. Bekojo dan makan siwa. Mati je tu. Iya, mudah rela-rela turun. Iyalah. Demi menghalalkan satu buah delima bekerja dia dengan datuk tu. Lah sampai setahun bekojo tu ala relakannya kan? Belum. Apa je tu? Engkau saya nikahkan dengan anak gadis saya yang lumpuh, yang pokak, yang buta. Lumpuh, pokak, buta. Nah, nak lain pada itu le tu. Celak rapu jurut demo lah. Dinikahkannya lah. Setelah nikahnya tak cina nikah zaman kini. Zaman kini lepas pak boh dunia ke dunia ke. Kalau nya tak sesu calon dulu. Lah sudah dinikahkan di balik tabir, apalah tengok bini yang dah. Saya nak tak sabu ke tu tak sabu jago korang. Ancak angin ke balik. Tak lumpuh mana. Lumpuh yang saya maksud adalah anak dan kau tak akan mana jual ke dah. Rumah je nya. Tak berjajang dah. Rumah masjid. Buta yang saya maksud anak dan kau tak pernah nengok film ikon nonton tak ada dah. Ya. Pokak yang saya maksud tak pernah mengrumpi dah. Menang-menang cita-cita gosip pun tak ada dah. Berosio pejabat dusi ko.
nan datang berosio, nan menemu berosio, tampang elok, tanah elok. Lahirlah Imam Syafi'i. Kan? Ikut tanah apa? Tanah masih. Tampang nak elok. Mana lu kan dapat nak buat? Makanya itulah bersumber dari cenitunya mancai rezeki itu yang halal. Tu maka orang saya suka tu fikir yang untuk apa tu untuk makanan anak. Ya, makanan itu pula lah barangkali banyak awak kono di situ dia. Ya. Kerja tak gaji temu jo awak nak buat kerja dah. Kan ikut masalah dia kan. Gila baca gila apa aja. Tu kan ni. Kalau korupsi cakole. Ya. Jadi iyo awak nak nyo anak yang nomor 1 cakol bai zoki dengan zoki yang halal. Yang ketiga, uswah. Uswah ko adalah teladan. Orang tua jadi contoh, pemimpin jadi contoh. Kini siapa nak kena contoh di umat kini kali? Dah le nampak dia orang kena contoh dulu. Siapa orang yang mau jadi contoh? Yang mau jadi panutannya siapa? Di rumah lah cedeko, di masyarakat lah cedeko. Payah menjadi contoh lah. Tu tengok dok sobik dulu. Jonyo ayi dulu, jonyo sampai kolak. Kau dari dulu, kau sampai kolak. Ibunya pakaiannya dapat jadi contoh oleh anak gadisnya. Ya, sampai kan tu. Mantena nasi kan nak ke sekolah tanah. Kebanyakan yang amak-amak itu murid saya. Cakain rumahnya. Apa ni? Sompi pak. Sompi. Jarang. Singke. Bapung lah anak lu kena elok lapunya. Kau pakaian kau macam itu je. Langsung je lu sabuk kilingnya. Tak ada apa. Nanaya macam itu pula. Anak lah gadi. Kau nyata apa? Pakai pakaian singlet aja punya anaknya. Singlet tu ala kuning. Bergantunglah anak gadis cakap di ayah cakap. Baju singlet dan ala kuning cakap. La ilaha dan tengok. Tak tolok dari nyambui dapat. Kau lah garang kau pak. Tapi nak orang pula balik dah. Lah. Nak orang balik. Orang balik tu kayu-kayu nak kena macam itu pakai. Jago je lah gengsi awak kata pak. Kenapa warna itu awak kau penyampai anaknya terus balo je lah napa pati tu kata. Jen kenampakkan balo pula. Anak awak lah gadi. Anak lah gadi. Ayah punya anak gadi jako ndak baju dah. Baju singletnya. Urang awaknya lah. Lah nak ngali orang nak nyabui pak. Jadi nak ditolok dah nak. Nak ditolok nak nyabui. Salah. Apa nyabui dah. Ya. Jadi mak kono jo. Ayah kono jo. Pai kamu saji Jumat inyo paling lambe. Pulang inyo paling capek. Kenapa lah ada anak awak duk macam itu dah nampak deh. Poman nampak macam itu. Baik ke masaji mancai tampek bersandal. Mana bersandal lah mau nak. Tak apa juga mama tak apa juga. Mana sandal lah nak mama dah. Sandal. Bakau. Kalau yakin. Dia yang hanya kawan. Tu rumah bawa kaya. Ayah madu juga kamu. Saya sering bercerita dengan orang tua muda itu. Anak nak pernah mau masaji dulu ya. Iyo pak iyo. Payah dulu ya.
Nyapa Pak, nya nampai lagi. Anu lagi bisa, itu model apa? Lah, mulawak menjadi contoh dalam berpakaian, dalam beribadah, dalam perkataan. Ada orang tua yang suka bersiul. Bersiul itu apa sawah mak? Bersiul. Dalam saji pun bersiul jana. Senanaya itu kojo. Lapor apa tu? Ama ayah suko bacawi jenado seketik. Ope. Anak aja itu loh boleh. Salah lah. Pengawak nanti timu dah nak tu. Segalo-galo dia tiru dah nak. Anak tergantung kepada cetakannya. Ibarat kue cetakannya. Cetakannya mirip, kuenya mirip. Walaupun begitu ada juga pengecualiannya. Alamnya yang membentuk bisa jadi. Ya. Coba tengok anak Nabi Nuh, Kan'an. Hai anakku, kau mailana, ndak? Kebawa si kau lain mungkin kau. Nah anak wang cina tudur lengo kota letala. Tapi lah ada orang kadang bokelai deh. Sang anak dia, sedangkan anak Nabi cina kau kemana? Apalagi anak awak ni. Jadi sampai orang lain kau kian alasan tu. Mau awak buatkan contoh yang elok. Ya, awak melarang anak awak mokok kan? Ya mokok ya manyinya. Rapi aja. Ya mokok ya manyinya. Karena anak-anak sekarang protes dihukum di rumah sekolah. Pak hukum apa dia telambe, nyuruh telambe lah. Dia hukum tu, nyawa telambe dia hukum dah ni. Tolong dia nak kini nyabu mak. Jadi bahasa buin le, bau hukum kami nak, tapi nak cendok kain hukum mana dah? Apa hukuman Pak? Tertunda naik pangkatnya. Kalau ambil kawi je perlu kan, lapor orang ke kepala, tunda naik pangkatnya. Itu, nak kan sang mulut cina cakor, cina anak cakor hukuman ada. Nah, jadi itu contoh. Pertama doa, kedua beri rezeki yang halal, yang ketiga adalah contoh, berikan contoh teladan yang baik. Yang keempat ar-rahmah, kasih sayang. Didik anak dengan kasih sayang. Jangan bongi torunya jo. Setiap pulang kau wangi. Kau bongi torunya jo. Apalagi bongi sedang makan. Tu jangan bubuk rumah. Kemana-mana aduk nasi dulu. Kalau bongi sedang makan dulu. Jadilah ibu yang penyayang. Penyayang kepada anak. Bapak yang penyayang kepada anak. Apa tanda sayang ke ayah, ke anak. Pulang tang di mana-mana aduh dibuat oleh untuk anak. Ya. Ada kawan saya pergi ke sumber tanah. Kami lagi mali kerupuk saja kami. Apa dah wali Pak? Banyak dikuknya. Tolok dia melenggangannya aja Pak. Nang kena anak nak menyambut kau ndak leh dulu. Ndak leh kena pegang dia anak dulu. Ayahnya. Banyak dikuknya. Dikuk lain pula. Nyutang situ dulu. Dia nak lantiangan macam tu dulu Pak. Latang jauh macam tu nak mampu apa juga balik. Ndak sayang namo ke anak-anak engkau di bawah dulu. Ke anak-anak engkau jangan awak. Ndak sayang namo. Ndak tipenya yang ayar pertama. Apa tu? Tu bukti Pak. Sayang Pak. Nampak tanda sayang ayah kan. Seorang psikolog, ahli psikologi, Profesor Dr. Zakia Derajat dalam ilmu jiwa agama mengatakan
anak yang jarang mendapat kasih sayang, bahkan orang yang jarang mendapat kasih sayang, dia akan kena penyakit curiga. Jadi orang kalau jarang mendapat kasih sayang, curiga mah. Aku perlu kau dapat kasih sayang. Apalah artinya hidup istri tidak lagi sayang kepada suaminya, suami tidak ada lagi rasa sayang kepada istrinya. Itu makanya awak berdoa di dalam awak mulu-mulu menikah ada mawaddah warahmah. Siapa yang dapat? Apa beda mawaddah dengan rahmah? Kan gue bilang mudah-mudahan samawanya. Apa arti samawa lo? Singkatan lo sakinah, mawaddah, warahmah. Sakinah lo, dia kak sakinah di situ dulu. Tenang, ya tenang, kebahagiaan, ya. Dapat namanya apa beda mawaddah dengan rahmah? Sapo dapat semiliar ya. Lah, dapat? Apa Pak? Apa beda? Apa tadi mawaddah dengan rahmah? Nah. Kalau mawaddah erat kaitannya kasih sayang dalam kebutuhan, rasa cinta. Baun minyak awun aja bau. Cendol pengantin bau rumah wadah bau. Tapi kalau alat tu nak mawadah nak mole warahmah le, membolo le, kehal bon terasa bon presker. Kalau lumayan, kadang bon minyak apa namanya minyak bubut apa. Lah itu tu bau lagi. Dah lain bau kan. Jadi mawaddah kok kalau awak pengantin bau mawaddah bro. Tapi kalau latu ala usia lanjut ndak mawaddah le warahmah le. Datuk dengan nenek kasih sayang. Ibu-ibu, saya sudah sampaikan kemarin kan. Saya ketika haji kemarin saya dengan istri saya tuh seperti pengantin baru, kemana-mana pakai pegang tangan. Iya, nenek dengan baru. Kenapa? Rupanya situlah Allah. Tapi tidak seluruh orang mendapat cina dulu loh. Ada orang yang membantah aja kan Jo. Tidak, orang kami tidak. Tak sapo pengantin baru cina itu siapa? Nah, lagi lah, Alaro. Nggak tanya nama tengoklah di rumah saya ada albumnya itu di pergi haji itu. Subuh bekohal sudah saya subuh bekohal sarapan diantarkan oleh istri saya. Jadi rasa saling menyayangi dua-dua. Kok enggak? Nak minta buang kopi ya tuh nya nak ledapik. Buat apa? Ti termos ya. Risau aja. Ibu nengok datur. Paya tu kadele mau minum apa tuh? Iya kadele. Ada ambil kopi susunya. Iya yo. Di rumah dah rapik sini kokorannya. Itulah. Dia termos gula di situ risau aja. Itulah yang menjadi persoalan sekarang ini. Awak ada kurang rasa kasih sayang awak. Kita harus punya kasih sayang. Irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Sayangi yang di bumi, yang di langit menyayangimu. Apa maknanya? Awak harus menahu sifat penyayang. Apa sayang ke bini? Apa tanda sayang? Paya awak minum ke kadebo menyonet inyo bali. Kau nak awal makan lomak awak di kadai, bini makan nasi soju di rumah. Nak masuk situ dulu. Iya. Banyak orang seperti itu, tak peduli dia. Jalannya rumah makan nasi soju rumah. Tak sayang namun itu. Maka kita wujudkan
Suami penyayang kepada istri, istri sayang kepada suami. Ibu juga begitu. Balik apa atau motong tunggui sedang makan lu tunggui. Kalau perlu masuk kali nasi lebih yo lo. Lei pernah cerita tu? Hah? Ada lah. Nah, malu keluar dia uya. Tentu kan. Alah dong. Alah. Yang kelima, tarbiyah. Tarbiyah, didik. Sekolah. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu dari ayunan sampai yang lahat. Sekolah anak tu. Paling ancak abono pondok pesantren. Tak dapat tolok pesantren dah madrasah. Tak juga. Barulah sekolah umum. Kalau anak awak. Wih, sewak tu sama gini kalau ndak sekolah tu jatuh derajat awak Pak. Ibu sekalian. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah mengangkat derajat orang beriman dan orang berilmu beberapa derajat. Maka harus sekolah. Ya, sekolah anak awak. Zaman-zaman dulu ibu-ibu awak kau nak dapat sekolah dulu Pak. Mumpe balik nikah dah ya lah. Mumpe balik bo SD bo. Dah lah nikah lah. Mu tuju balik le wana. Ya. Ini susah waktu itu. Jadi kita sekolah anak awak. Mengaji. Sekolah agama. Maka ini banyak kini lah program apa? Didikan subuh. Lah banyak pula kini didikan subuh. Kalau baliklah membuat didikan subuh untuk anak tu. Alah ya. Bagus itu. Didikan subuh. Diajarkan anak-anak kita solat, ajar dia solat, tanamkan akidah, tanamkan akhlak yang baik di sekolah anak awak. Kadang anak awak sekolah, anak awak mengaji, cik manteng ngaji juga bagainya. Anak berbiaya awak lah. Sekolah lah ngaji semua. Tibalah guru cakap minta uang ngaji untuk beli kopi guru. Piti kan tu guru ke banyak ni. Padahal 5,000 rupiah. Nak lama memain. Mahal ti ilmu ko. Tiba sekolah umum tolok dak mengalun belanja banyak-banyak. Boleh komputer mu ya. Boleh laptop mu ya. Tiba awak sekolah agama mengajinya. Boleh Quran mu ya. Banyak kan saji tu nya pinjam je lah saji tu. Giliran agama enteng dah awak. Lah sekolah ya. Anak awak harus sekolah. Sekolah. Nak apa boleh? Nak apa boleh? Yang keenam, pengawasan. Pengawasan kok dalam bahasa apa nak israf, al-israf, pengawasan, diawasi anak lu. Ke mana pai? Malam hari je sapunya. Lolo di mana? Ini mungkin ni kisah mak. Lagi kalau marah ndak nawu terali tu. Hati-hati mak nak nawu terali mak hati-hati. Anak kan ke mana jura kau? Nak gadir ndak mana jura. Cuma ndak pakai terali tu. Kau mainlah bang amak kan ke masaji. Nak ada bukan rumah tu siko lolok kali mu bang. Ilah illallah. Situ lolok kali. Hanya awak kau puji-puji je nak lu. Pengawasan dengan siapa dia berkawan, ya, dengan siapa dia berkawan. Ayam aja tentu awak mana lolo. Anak awak harus itu diawasi. Terakhir yang ketujuh, at-targhib wa tarhib. At-targhib wa tarhib itu artinya apa? Dapat hadiah, berprestasi anak awak kau beri hadiah.
Kalau inyo punya kesalahan, baik hukuman. Doa mu semayang doa, diwi. Nang jago. Jempol lo canggung lo kenimpung kinyo jan. Nah mendidik lah hukuman lah. Didik anakmu sholat umur 7 tahun ya Nabi. Lah umur 10 tahun ndak dia mau sholat, pukullah dia. Nabi nyuruh. Maka kita tanamkan kepedulian kita dapat juara anak dapat juara umum suha atau wang hafal Quran sekian juz, hadiahnya umroh. Semangi anak tadi kan. Mak, ya dapat juara ya. Itu saudanya. Jangan bayar dia. Ke piti sigar soleh ke yang daya. Kayak mak pula. Kamu semangi gitu kan. Aduh hadiah ketik jadilah. Nyawa ke aduh kecenderungan itu dapat penghargaan awak. Ya, ada penghargaan kalau dalam bahasa pendidikan namanya itu reward and punishment. Reward adalah penghargaan. Guru berprestasi, murid berprestasi, kasih penghargaan. Apa penghargaannya? Mungkin umroh, mungkin bawa pergi jalan-jalan. Punishment, hukuman. Buat salah hukuman. Guru kalau membuat salah hukumannya apa? Pindah, tidak naik pangkat dan sebagainya. Nah, doa oleh ada bertanya. Dari bertanya orang, anak lebih bertanya orang roti di sodo. Baik ya, mari kita tutup pengajian kita dengan doa kepada Allah. Mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Mujibas Sa'ilin. Kami jemaah Masjid Nurul Falah di Pulau Balai ya Allah. Sehatkan semua jemaah kami ini ya Allah. Mudahkan rezekinya ya Allah. Mudahkan segala urusannya ya Allah. Jauhkan kami dari segala musibah yang bisa menimpa kami ya Allah. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghits. Allahumma sallim ala ahlina. Allahumma sallim ala jam'ana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Rahman, lindungilah kami ya Allah daripada godaan-godaan dunia ini ya Allah. Selamatkan generasi kami ini ya Allah menjadi generasi Qur'ani, generasi yang cinta kepada Al-Qur'an ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.